Peb cov nyob sab ntuj no txom nyem heev na. Es lus kuv tham li no xwb yuav tso rau lawv lwm tus tham ntxiv thiab. Tam sim no yog tus no yog tij laug Tooj Ntxawg na, nws muaj lus dab tsi yuav hais rau cov tub nyob Amelikas no hais tau. Hnub no yog hnub 30 hnub xiab 3 na, kwv Vuab tau los txog ntawm Xeem Vib Nais no, peb cov kwv tij txhua tus tau tuaj qhov no tuaj khi yawg tes thiab yawg tau thaij ib koob tshuab no video no los mus rau cov kwv tij nyob Amelikas. Ntawm no kuv yog yawg Tooj Ntxawg, yuav faj ib lo lus rau cov kwv tij nyob tim ub, rau tij laug Tooj Nees, los mus rau txiv Looj thiab txiv Thaiv, thiab Vam Kub, Xyooj os, cov kwv tij nyob tim ub tib si, thiab kuv cov tub Pov Ntxoov Kaus thiab Xaiv Kaub, tub Ntxoov Pov, los ntawm Tswb thiab Npis, Txiaj Neeb thiab Mas, yog nej pom kuv no ntawm no kuv yog nej txiv Tooj Ntxawg na. Mas kuv kuj cia siab thiab zoo siab hais tias nej cov nyob rau teb chaws Amelikas nej yuav noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus tib si ib yam li kuv ntawm no thiab. Nyob ntawm no kuv li noj qab nyob zoo nrog cov kwv cov tij txhua leej txhua tus tib si. Hnub no yog ib hnub ua kaj zoo, peb tau sib ntsib qhov zoo siab kawg. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav pom peb cov duab no mas ib yam li piam thiaj hais tias yog pom peb kiag thiab. Mas kuv kuj zoo siab kawg na. Yog nej pom peb no, yog nej yuav nco txog peb thiab, saib lub ntuj lub teb puas zoo, lub teb lub chaw puas zoo, peb puas tau rov ua ke. Yog tias teb chaws tsis zoo los nyob peb tau lawv nej qab tuaj rau tim nej na. Cov kwv tij nyob rau teb chaws Amelikas txhua leej txhua tus tib si, yog Tooj Nees os nej sawv daws tib si na. Kuv lus ntsib nej sawv daws no xwb, kuv yog yawg Tooj Ntxawg os. Lus sib ntsib no xwb, noj qab nyob zoo na, txuas ntxiv ntawm no mus. Tab sis tus ntawm no mas yog tij laug Txhiaj Maim na, mas pem tau tias kuv los mas kuv thaij mus rau Pov thiab niam tij Ntxoov Kaus thiab Nplhaib thiab Teeb lawv saib na. Koj muaj lus dab tsi koj hais no mas na. Hais kom nej tuaj, Pov, nej tuaj. Txiv, nej txawm hais tas los nej nyob tias kuv thaij nej pom rau hauv nyob sawv twj ywm los kuv zoo no mas. Thaij li koj puas pom tau? Kuv yuav rub yeej kuv thaum kuv ib pliag kuv yeej rub tej teg tej teg nej los kom tas pom tas los mas. Ces tam sim no yog Qhua Tsav saib Qhua Tsav koj puas hais peb los thiab puas tau hais lawm tiam sis mas tsam tsis pom. Tus hais lus no yog Qhua Tsav na. Mab, kwv Leej, nej sawv daws tag nrho Xyooj los yog Xyooj, tub Nchaiv Tswb, tub Npov Mais, tub Tsu, tub Ntuab Vaj, tub Npog Looj, tag nrho nej cov tub na. Hnub no ua peb noj siab peb caug, tau los txog rau ntawm no, peb kuj tau tuaj cia peb ntawm tej suav tsev no, peb cov kwv tij tuaj tag qhov no. Npaum hais tias yog los thaij tej duab pem tej tsuas los nej cov nyob deb los nej tsis pom peb los nej cov tij cov muag, nej cov kwv cov tij los kom nej nco txog peb tib los tom qab thiab. Ua tam sim no mas yog Tooj Ntxawg Khaub Khuam na, kuv thaij rau Txam thiab Xaiv Kaub thiab niam tij Zam Yeeb lawv tau saib na. Ntawm no kuv yog nej txiv Tooj Ntxawg, hnub no txiv Vuab tau nqa lub thaij peb yog kuv Khaub Khuam, tab sis kuv Khaub Khuam nyob tsis txij ntawm no, tshuav kuv niam yau, niam yau Hmoob Tsab laij ua si lawm thiab cov me nyuam laij ua si tas lawm. Yog kuv niam thiab kuv niam loj thiab niam nrab thiab ntxhais zoo thiab txiv Pov. Kuv cov me nyuam ob peb tug no xwb hais rau cov niam tij ntxhais Vuab thiab tij Zam Yeeb Nrab thiab Xaiv Kaub os, Tswb thiab Mas thiab Neeb Txam thiab nej cov me nyuam sawv daws thiab Ntxoov Pov, thiab Pov Ntxoov Kaus mus rau Lwm thiab cov nyab sawv daws kuv txawm hais tsis txhua los nej zam txim pub. Hnub no txiv Huab tau coj los thaij peb qhov no, mas kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj tsis ntev no nej yuav pom peb, nej pom peb thiab nej yuav tau hnov kuv cov lus no no na. Es nej cov tub cov kiv nyob tim ub los kuv kuj vam vam thiab cia siab rau nej kawg nkaus. Es peb ib leeg nyob ib qho lawm los kom nej phab nyas thiab cov me nyuam kom kawm ntaub kawm ntawv kom mob siab kawm thiab. Es kuv nyob tim no los kuv cia siab rau nej xwb na, cov me nyuam na, Npis thiab Tswb thiab Tam nej sawv daws na. Es kuv kom kuv niam tham peb lo lus tau rau nej na. Ntawm no kuv niam hais peb lo lus tau rau nej cov me nyuam na. Kuv niam lus tas no lawm, sib ntsib dua lwm zaus na. Kuam no yog Zeb Khaub Kuam na, mas kuv thaij no coj mus rau Xaiv Kaub thiab Tam thiab niam tij Zam Yeeb lawv sawv daws tau saib. Zeb, khov kho lawm. Ob tug niam yau tsis nyob, tus no yog tus niam loj, kuv twb muaj rau tus me nyuam, tus no tus thib ib na, tus no tus tub yog Vaj Muas, tus thib ob no ua Coj xub tsis npaum npiav los koj ua li os. Tus thib plaub, txhob kov kov tes li koj mas. Tus thib tsib, thib rau yog niam nrab tus. Tsev neeg muaj tus no xwb.